Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ҫула май уй-хир ӗҫӗпе паллашрӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар районне ҫитсе курчӗ. Инвестицисемсӗр пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра йӗрке тума йывӑр. Чӑваш Ен ку тӗлӗшпе ҫӗршывра улттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Анне монуменчӗ хыҫҫӑн Чапаев ҫӗнӗ укҫа ҫине лекессишӗн халӗ Чӑваш Енре икӗ палӑк тупӑшать. Республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен калакан закон проектне паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухса ырларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, бюджета ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн унӑн тупӑш пайӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5% ӳсӗ. Ҫакӑ республикӑна федераци бюджетӗнчен хушма 3 миллиард та 700 миллион тенкӗ явӑҫтарнипе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле пулӑшу калӑпӑшӗ вара 16 миллиарда ҫывхарнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 5% ҫурӑ нумайрах. Тупӑша патшалӑх тата районсемпе хуласенчи учрежденисен пурлӑхпа техника никӗсне вӑйлатма ярӗҫ. Вӑл шутра 324 миллион вӗренӳ заведенисене, 65 миллион больницӑсене уйӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар районне ҫитсе курчӗ. Ҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ – ҫур ҫулхи экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне пӗтӗмлетесси. Ҫавӑн пекех уй-хир ӗҫне тимлӗх уйӑрчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент. Вӑрмар тӑрӑхӗнче Михаил Игнатьев Владимир Иванов фермер хуҫалӑхӗпе паллашрӗ. Кунта паянхи куна 100 гектар кӗрхи тулӑ пуҫтарса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ 25 центнер. Хуҫалӑхра ҫавӑн пекех выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетеҫҫӗ. Фермер 2014 ҫулта патшалӑхран 5 миллион тенкӗ грант илнӗ. Ӑна ферма тума усӑ курнӑ. Ытларах эпир тулӑ ҫине тимлӗх уйӑратпӑр. Тата ӗнтӗ выльӑха ҫитермелле урпа ҫине тимлӗх уйӑратпӑр. Туса илнӗ тырра чӑваш хлебпродукта ӑсататпӑр. Пӗрремӗш кунченех унта турттарнӑ. Пухӑннисем тыр-пул хакӗсем тата тухӑҫ ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр тонна тулӑ халех 9000 ҫурӑ тенкӗ тӑрать. Ӑна ҫуркуннеччен упрамасан та юрать. Тухӑҫ иртнӗ ҫулхи кӑтартусенчен лайӑхрах. Ҫакӑ хресчене унччен тӳснӗ тӑкаксене саплама май парать. Ҫав вӑхӑтра эпир пӑхнӑ тӑрӑхӑн паянхи пур пирӗн посредниксем, вӗсен пӗр гектарта ҫӗр ҫуккӑ. Ҫавнашкалах суя хутсам туса, ҫав хутсемпе ҫирӗплетсе вӗсем фермерсенчен, ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен тырине илесшӗн, кайран хаклатса сутасшӑн. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем йӳнӗрехпе сутаҫ, фермерсем йӳнӗрехпе сутаҫ, вӗсем хӑйсен сливкине, тес пулсассӑн, хӑварасшӑн хӑйсене. Эпир ҫавӑнпа та кашни ҫул унпа ӗҫленӗ, кӑҫал тата хытӑрах ӗҫлесе кунта йӗрке туса ҫитеретпӗр тесе каласшӑн. Ҫак ҫур ҫулта эпир ӗнтӗ ытларах ял хуҫалӑх район пулнӑ майпа ҫак тӗш-тырӑ акса тӑвасси лаптӑксене ӳстертӗмӗр. Вӗсем пӗлтӗрхинчен 2,1% нумайрах. Тӗш-тырӑ йышшисене эпир 17 000 гектар ытла ҫинче акса хӑвартӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ эпир кӗрхи тырӑна вырма тухрӑмӑр. Паянхи куна илсессӗн районӗпе тӑхӑр хуҫалӑх вырмана тухнӑ. Пурӗ 340 гектар ҫинче тӗш-тырӑ ҫапса илнӗ. Тӗш-тырӑн вӑтам тухӑҫӗ 21 тулли те 5 центнер шутланать. Унтан республика Пуҫлӑхӗ Кивӗ Шулхан ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктне уҫма хутшӑнчӗ. Строительство валли республика бюджетӗнчен 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ятарлӑ программӑпа иртнӗ ҫулсенче Чӑваш Енре ҫакӑн евӗр 100 ҫурт хӑпартнӑ. Ҫывӑх ҫулсенче тата 50 медпункт хута каймалла. Вӑрмар районӗнче ку вӑл виҫҫӗмӗш ФАП. Ҫитес вӑхӑтра Мӑнҫырма ялӗнче тӑваттӑмӗш уҫӑлӗ. Ҫӳрен ҫавӑнпа курмара, конечно, ну, питӗ канчӑр пулнӑ ӗнтӗ. Миҫе ҫухрӑм? Ну, где-то сакӑр ҫухрӑм, наверное. А мӗнре вот йывӑрлӑхсем тӗл пулатчӗҫ? Ну, йывӑр хӗлле, конечно, питӗ канчӑр унта ҫӳреме. Пока автобус патне утса тухнӑ, все равно уж мӗнле поселкара ҫын питӗ нумай больницӑра, ҫавӑнпа питӗ канчӑр пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех ял ҫыннисемпе калаҫрӗ, вӗсене канӑҫ паман ыйтусене хуравларӗ. Пӗрисене сӗт хакӗ пӑшӑрхантарчӗ, теприсем вара йыш хушӑнсан патшалӑх уйӑракан пулӑшу пирки кӑсӑкланчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратсан тепӗр ҫав чӑвашӑн 100 000 хушса панӑ, ҫавна параҫҫӗ, пӗтернӗ теҫ те ҫавна. Чӗре ҫине хурса калам. Вӑл суя сӑмах. Эпир виҫҫӗмӗш ачачи мӗнле йышӑннӑ, хамӑр йышӑнӑва 100 000 тенкӗ паратпӑр. Унсӑр пуҫне ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫине эпир 2012-мӗш ҫултан парапӑр кашни уйӑхра. Паянхи куна прожиточный минимум где-то 7500, наверное, кашни кварталта улшӑнса пырать. 8000 патнелле хаксем мӗнле пулса пыраҫҫӗ, инфляци мӗнле пырать. И вӑл ача ҫине кашни уйӑхра вӑл укҫа илме пуҫлать. Тепӗр чарӑну Вӑрмарти культура ҫуртӗнче пулчӗ. Кунта пухӑннисем ҫур ҫулти кӑтартусемпе ҫитӗнӳсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев коммуналлӑ хуҫалӑхри лару-тӑрупа тата шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлессипе кӑсӑкланчӗ. Икӗ шкулта спорт залӗсене ҫӗнетеҫҫӗ, спорт хатӗрӗсем туянмалла. Ҫавӑн пекех кӑҫал ҫичӗ нумай хваттерлӗ ҫуртра юсав тумалла. Ун валли хыснаран 4 миллион та 200 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнче пулчӗ. Ӑна лавккасенчи тавар хакӗсем кӑсӑклантарчӗҫ, уйрӑмах ҫӑнӑх кӗрпене, аш-какая тата ҫӑкӑра тимлӗх уйӑрчӗ. Тӗрӗслеве Михаил Игнатьев ахальтен ӗҫ тухман Ҫӗрпӳсем Чӑваш Ен ертӳҫине лавккасенче хаксем ӳснине тытӑннине систернӗ. Улма-ҫырла пиҫнӗ тапхӑрпа усӑ курса хӑш-пӗр предпринимательсем сӑлтавсӑрах сахӑр хакне хӑпартма ӗлкӗрнӗ. Хӑш-пӗр суту-илӳ вырӑнӗсенче пӗр килоне 60 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ҫул хӗрринче вырнаҫнӑ лавккара сахӑр 50 тенкӗрен кӑшт ытларах пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хаксем ӳсни хирӗҫ кӗрешме каларӗ. Лавккари ассортиментпа кӑсӑкланчӗ, тавара ӑҫтан илсе килнине ыйтса пӗлчӗ. Михаил Игнатьев ҫӳреве пӗтӗмлетсе район активӗпе тӗл пулчӗ. Ларура канӑҫ паман ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Хальлӗхе Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуртсене тӗпрен юсама укҫа-тенкӗ пуҫтарасси япӑх пырать. Тепӗр пуҫватмӑшӗ тара панӑ ҫӗрпе пурлӑхран налук пуҫтарасси. Малашне эпир хамӑрӑн кӑларӑмсенче Раҫҫейри чи пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллаштарма пуҫлӑпӑр. Паянхи кун пирки калас пулсан ҫакӑн пек. Ҫуллахи Олимпиадӑна хутшӑнакан Раҫҫей спортсменӗсем паян Мускавра паллӑ мар салтак вилтӑпри ҫине чечексем хунӑ. Вӗсемпе пӗрле ҫӗршыври Олимп комитечӗн ертӳҫи Александр Жуков пулнӑ. Кӗҫнерникун ирхине олимпиецсен ушкӑнӗ Бразилине тухса каять. Владимир Путин хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗсен ертӳҫисен пӗтӗм тӗнчери конференцине хутшӑнакансем патне салам ҫырӑвӗ янӑ. Пурӗ пӗрле ҫине тӑрса кӗрешсен кӑна терроризма тӗп тума пулать, тенӗ Раҫҫей Президенчӗ. Канашлу Питӗр хулинче иртет. Унта 64 ҫӗршывран килнӗ специалистсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем харпӑр хӑйне вӗлерсе террор тӑвакансене тата экстремизм идеологине хирӗҫ мӗнле витӗмлӗ кӗрешмеллине сӳтсе яваҫҫӗ. Чулхулара чи пысӑк стадион тӑррине витме пуҫланӑ. Вӑл 2018-мӗш ҫулта ирттерме палӑртнӑ футбол чемпионачӗн тӗп объекчӗсенчен пӗри. Тимӗр конструкцисене строительсен 45 метр ҫӳллӗшне хӑпартса вырнаҫтармалла. Ҫитес ҫул ҫак ӗҫе вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрле Чулхулара Локомотив стадиона юсамалла. Атӑл хӗрринче спорт базисем тумалла, пӗтӗмпе 60 ытла объект йӗркене кӗртмелле. Владивосток хулинчи зоопаркри чӗрчунсем шӑрӑххине пула аптӑрама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа вӗсене кашни кунах мороженӑй ҫитереҫҫӗ тата сивӗ шывпа пӗрӗхтерсе уҫӑлтараҫҫӗ. Пылак ҫимӗҫе упӑте тата Гималай упи уйрӑмах юратаҫҫӗ. Шурӑ тигр вара кӑмӑлласах каймасть. Ун вырӑнне вӑл кунӗпех пӗрӗхекен шыв айӗнче тӑма хатӗр. Чӑваш Ен ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха инвестицисем явӑҫтарма хатӗррипе малтисен ретӗнче. Ҫак тӗпчеве Раҫҫейре кашни кварталта ирттереҫҫӗ. Регионсене 12 енпе хаклаҫҫӗ. Вӑл шутра бизнеса ӗҫлеттерме саккунсем пуррине, коммуналлӑ тытӑма хывнӑ укҫа-тенкӗ калӑпӑшне тата пурнӑҫа кӗртнӗ проектсене шута илеҫҫӗ. Рейтингра Чӑваш Енрен Чулхула тата Волгоград облаҫӗсем, Хакаси Республики, Мускав хули тата Ямалпа Ненец автономи округӗ маларах. Аса илтеретӗп, пирӗн республикӑра халӗ пӗлтерӗшлӗ 45 килӗшӳ ӗҫлет. Инвесторсем Чӑваш Енӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхне пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ хывма палӑртаҫҫӗ. Вӑл шутран пӗр миллиардне ҫӳп-ҫап тирпейлемелли комплекса тата йӑла каяшӗсен полигонне. Тата тепӗр 40 объект инвесторсене кӗтеҫҫӗ. Вӑл йышра районсенчи водоканалсем, ӑшӑпа тивӗҫтерен организацисем тата шыв тасатакан сооруженисем. Вӗсем мӗнпур документа хатӗрленӗ. Раҫҫейӗн строительство министерстви коммуналлӑ хуҫалӑха инвестицисемпе ҫӗнетессине тӗп тӗллевсенчен пӗри тесе палӑртать. Мускавра ку тӗлӗшлӗ регионсенче пурнӑҫа кӗрекен кашни проекта сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗнчен пуҫласа харпӑр хӑй сывлӑхӗ таранах паян граждансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Республика ертӳҫи чӑн малтан Улатӑрти Сергей Дюмаева итлерӗ. Арҫын хӑйӗн ыйтӑвне видеоҫыхӑну урлӑ пачӗ. Сергей Анатольевич пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Кашни эрнере виҫӗ хутчен Шупашкара гемодиализ процедурине тума килсе каять. Ҫул ҫине укҫа питӗ нумай тухса каять. Уйӑхри тӑкаксем 12 000 тенкӗпе танлашаҫҫӗ. Компенсаци илме пулать-ши тесе кӑсӑкланчӗ Сергей Дюмаев. Михаил Игнатьев республика бюджетӗнче инвалидсене пулӑшмашкӑн 15 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунине пӗлтерчӗ. Билетсене упраса хӑварнӑ пулсан укҫана тавӑрма шантарчӗ. Лидия Васильева республика Пуҫлӑхӗ патне ашшӗ-амӑшӗн комитечӗ сӗннипе килнӗ. Ӑна мӑнукӗ ҫӳрекен ача садӗнче бассейн ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Йӗркеллӗ ӗҫлекен бассейн пулсассӑн вӑл ӗҫлемелле. Шывӗ юхтарнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна шыв тытман пирки каялла ҫӗнетсе яман. Паянхи куна илес пулсассӑн унта мӗн пур япаласене веҫ сӳтес вӗт. И ҫӗнӗрен хӑпартса шыв юхмалла мар ҫӗнӗ технологипе, скорее всего, тӑвас вӗт. Конечно, вӑл пӗр 500 пин тенкӗрен кая пулмасть. Каларӗҫ, укҫа сразу садика куҫма пултараймасть ниепле те. Эпир вӑл сметӑсене составить туса, сметӑсене пӑхса, укҫасене пайласа, ӑҫта мӗнле каймаллине пайласа, шутласа укҫа енӗпе пулӑшма шантарса каларӗ. Вячеслав Павлов вара Алькеш поселокӗнче пурӑнакансен ячӗпе килнӗ. Вӗсене кунта поликлиника ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Поселок куҫ умӗнчех ӳссе пырать. Тухтӑрсем патне вара ҫынсен аякра вырнаҫнӑ хулари больницӑсене ҫӳреме тивет. Пуҫлӑх поликлиникӑна ҫывӑх вӑхӑтрах уҫма шантарчӗ. 12 000 ытла ҫынна йышӑнмалӑх ҫуртне те, оборудование те пӑхса хунине пӗлтерчӗ. Матвеевсем Михаил Игнатьев патне ҫемйипех килчӗҫ. Вӗсем нумай ачаллӑ. 2008 ҫулта вӗсен ҫурчӗ ҫунса кайнӑ. Патшалӑх вӑхӑтлӑх хваттер панӑ. Халӗ те ҫавӑнтах пурӑнаҫҫӗ. Ленин районӗнче хваттер черетӗнче виҫҫӗмӗш тӑраҫҫӗ. Тӗлпулӑва асӑннӑ муниципалитетри тӗп специалист-эксперт та хутшӑнчӗ. Вӑл Матвеевсем валли патшалӑх хваттер саккас панине, Эгер бульварӗнчи ҫуртра хӑтлӑ кӗтес хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Ҫапла майпа Матвеевсем ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӗнӗ ҫӗре пурӑнма куҫма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Владимир Синдеев. Шупашкарти паллӑ вырӑнсем 202 000 тенкӗлӗх ҫӗнӗ банкнотӑсем ҫине ӳкерӗнессишӗн малалла кӗрешеҫҫӗ. Сасӑлакансем тӑрӑшнипе Чапаев палӑкӗ те 5000 ытла сасӑ пуҫтарса малашнехи тапхӑра куҫнӑ. Укҫана илемлетессишӗн Чӑваш Республикинчи икӗ символ тупӑшать, аса илтеретӗп. Унччен маларах анне монуменчӗ иккӗмӗш тапхӑра тухнӑччӗ. Ҫавӑн пекех сасӑлав Андриян Николаев, Остап Бендерпа Киса Воробьянинов палӑкӗсемшӗн пырать, анчах та хальлӗхе вӗсем кирлӗ чухлӗ сасӑ пуҫтарайман. Ыран вара сасӑлавӑн пӗрремӗш пайӗ вӗҫленет. Вӑл виҫӗ тапхӑрпа иртӗ, ҫӗнтерӳҫӗне юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пӗлтерӗҫ. Ӗлӗк кун евӗр теттесене ачасене ашшӗ-амӑшӗ туса панӑ. Халӗ вара пӗчӗккисем хӑйсем ӑсталаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗнче ал ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем валли мастер-класс йӗркелерӗҫ. Унта пушӑтран лаша тума вӗренчӗҫ. Ҫакнашкал пултарулӑх урокӗсем музейра ҫулталӑкӗпех иртеҫҫӗ. Мӗнле кӳлепе тӑвасси хӑш уяв ҫывхарнинчен килет. Иртнӗ уйӑхра, сӑмахран, мастер-класа Иван Купала кунне халалланӑ. Утӑ уйӑхӗ шӑрӑх пулнӑран хальхинче ҫулӑм лаша тума шутланӑ. Вӑл кил-ҫурта усалтан сыхлать, ырӑ, тутлӑхлӑ пурнӑҫ палли шутланать. Лашана ҫынсем ӗлӗк-авалах усӑ курнӑ. Вӑл ҫыннӑн пуянлӑхне кӑтартнӑ. Хӗрлӗ ҫип ҫиппа йӑваланӑ чухне ӑна мӗншӗн усӑ курнӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл усал тӗсӗсене тасатнӑ. Теттене ӑсталама пушӑт, хӗрлӗ ҫип тата тӑрӑшулӑх ҫеҫ кирлӗ. Лашана тума йывӑр мар. Сапаланса каймасан ҫиппине вӑйлӑрах туртмалла. Ачасем пӗр сехете яхӑн ӗҫлерӗҫ. Кашниех кӳлепесене тантӑшӗсенчен хитререх тума тӑрӑшрӗ. Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӗренекен Матвей Лукин пӗрремӗш класс анчах пӗтернӗ пулин те тинӗс тӗввине ҫыхма пӗлет. Ҫак ӑсталӑха вӑл лаша тунӑ чух та усӑ курчӗ. Пушӑтпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесессӗн кунта алсене питӗ лайӑх ӗҫлеттермелле, анчах та аслисем пулӑшнипе ҫак хитре пуканене эпир тума пултаратпӑр. Татьяна Николаева Шупашкарти ача-пӑча центрӗнче тӑрӑшать. Ачасене тӑтӑшах ҫакнашкал ӗҫе явӑҫтарать. Ачасене питӗ интереслӗ, усӑллӑ. Мастер-классене эпир час-часах килетпӗр. Ачасем кунта килме питӗ юратаҫҫӗ. Мастер-классем Наци музейӗнче кӗркуннечченех иртӗҫ. Пуканесене пушӑтран анчах мар, ытти материалтан та ӑсталӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Вадим Владимиров. Кӑларӑм вӗҫӗнче ҫанталӑк пирки эпӗ вара ырӑ каҫ сунса сывпуллашатӑп. Тӗл пуличчен.